Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 10 êlan 24 truh kơ êlan 33. Ƀĭng kna amâo prŏng hĭn kơ pô mtô ñu ôh. Dĭng buăl kăn prŏng hĭn kơ khua ñu lei. Ƀĭng kna jing đơr hĕ hŏng pô mtô ñu, leh anăn dĭng buăl jing đơr hĕ hŏng khua ñu. Jăk êdi leh. Tơdah khua sang arăng bi anăn Bêlsêbŭk, sĭt nik arăng srăng bi anăn phung hlăm sang msĕ mơh. Snăn, đăm diih huĭ ôh kơ diñu. Djŏ snăn, amâo mâo ôh klei mdăp amâo srăng bi êdah, amâo mâo ôh klei hgăm amâo srăng bi thâo. Klei kâo lač kơ diih hlăm anôk mmăt, hưn bĕ hlăm anôk mngač. Leh anăn si klei diih hmư̆ jĕ knga, hưn bĕ ti dlông čuôr sang. Đăm diih huĭ ôh kơ phung thâo mdjiê asei mlei. Djŏ hĭn diih huĭ bĕ kơ pô mdjiê bi rai mngăt wăt asei mlei hlăm war pui. Si ngă arăng amâo čhĭ hĕ dua drei čĭm hrai knŏng sa prăk? Khă anăn, amâo mâo sa drei lĕ ti lăn tơdah amâo djŏ tui si Ama diih čiăng. Kơ diih msĕ mơh. Aruăt ƀŭk diih Aê Diê yap leh jih. Snăn đăm diih huĭ ôh. Diih dôk yuôm hĭn kơ jih jang čĭm hrai. Hlei pô hưn anăn kâo ti anăp mnuih, kâo pô srăng hưn diñu ti anăp Ama kâo pô ti adiê. Bi hlei pô hngah kơ kâo ti anăp mnuih, kâo pô srăng hngah kơ ñu ti anăp Ama kâo pô dôk ti adiê.